Bagaikan kato nan sapatah ataupun bakalam nan sakarek, terlebih dahulu kami kumohon. Mungkin pulo nanti, antah takatokan kami ko di nan tidak, antah tasabuik pulo kami ko di nan bukan, maklumlah di diri kami. Kami bakato ko iyo bana lidah ko indak batulang. Banyak bakato, banyak nan salah, banyak kecek, banyak nan silap. Banyak babicaro, banyak pulo yang indak tasalasaikan. Antah pulo nanti, panjang nan kami rantang, tantu juo nanti banyak juo nan suruik, malu juo ditangguang di badan. Ditambah, ibarat kami ko, ibarat kudo ka palajang bukik, ibarat gajah ka pambawak tanah. Kalau mudo kami ko tangguang suruah, kalau diimbau kami pai, kalau disuruah kami pai. Tapi apo mukasuik ko kami ko balun tahu. Kok dikatokan kami ko pak cadiak iyolah cok takicuah, dikatokan bingung lah cok tajua. Awak bodoh balagak pandai, salah etong rugi pulo. Oleh karano itulah, sabalumnyo kami ko, Bapak jo Bini Amak, mohon diperbanyak maaf. Kedatangan kami pado siang kini, Niniak Mamak, kami ko adalah urang disuruah disayayu oleh Niniak Mamak dari Desa Lok Bipang Timur. Luruih jalan nan kami lalui, banyak lengkok nan kami tampuah, banyak jurang nan kami hadangi, sahinggo taraso juo latiah di badan diri. Dengan izin Allah, alah dapek batamu dengan Niniak Mamak kami di tangah rumah. Dek karano kami ko adunai saurang anak kamanakan. Anak kamanakan kami ko saurang laki-laki. Kalau adat istiadat kito sabuik nasi kuah kumbang, bagitu juo sabaliknyo, Niniak Mamak. Setelah kami tahu, talatak di tangah rumah Niniak Mamak, Niniak Mamak ado pulo mampunyai saurang anak kamanakan. Anak kamanakan Niniak Mamak saurang padusi. Kalau adat istiadat kito sabuiklah satangkai bungo. Oleh karano itulah, kumbang kami ko iyo bana, Niniak Mamak, ingin nampaknyo hendak mampasuntiang bungo Niniak Mamak di tangah rumah. Walaupun patah sayoknyo, batungkek dengan paruik, namun bungo Niniak Mamak ko tetap dijaliannyo juo. Sasuai bak kato urang, elok banyak do kayu di rimbo, sabatang sajo dimakan api. Alah banyak rasonyo rantau nan kami jalankan. Ruponyo di kampuang Niniak Mamak ko ado bungo nan kahandaki. Oleh karano itulah, Niniak Mamak, kedatangan kami pado siang kini, kami ko iyo nampaknyo manampuah jalan nan alah tasaulang. Kok kaji nan alah dibaco, manokok pahek di tangah garik, maikek janji dengan padan yang alah dirundiangkan terlebih dahulu. Kalau lah kito iduik di kanduang adat, kalau kito maningga di kanduang hukum, adat lamo pusako usang, limbago tatagak di nagari, kok nan satitiak balun bakurang, kok nan sabatang balun batuka. Kito utang manjalankan adat samo kito isi, limbago samo kito kurang. Kebiasaan Niniak Mamak, yang baiak mari kito ambiak, yang buruak mari kito tinggakan. Kemudian juo, janji pun alah abih, padan pun alah sudah. Bulek aia karano pambuluah, bulek kato karano mupakat. Kok tapian kironyo iyo nan ndak kami rajam. Kalau kabun kironyo iyo nan ndak kami paga. Janji dengan padan ado pulo tando sabagai bukti. Dan pado hari kini, janji ko iyo kami tandoi. Yang akan kami serahkan juo nanti kapado Niniak Mamak di tangah rumah sabagai ikatan janji antaro Niniak Mamak yang datang dengan Niniak Mamak di tangah rumah. Sasuai bak kato urang tuo-tuo, Niniak Mamak, balayia kito ka Pulau Asok, singgah bamalam di Pulau Banyak. Ikolah tando nan kami bawok untuak ikatan janji kapado Niniak Mamak. Balayia kami ka Bakongan, mamandang tampak Labuan Haji. Ikolah tando sabagai ikatan janji kapado Niniak jo Mamak. Tarimo sajolah jo hati suci.